Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA, Institutu Públiku, organiza semináriu ho tema Mai Ita Hamutuk Proteje Timor-Leste husi Problema Transmisaun Vírus HIV/SIDA. Semináriu ne'e realiza ba estudante 4 de Setembru iha sira-nia eskola, tersa-feira, loron 26 fulan Marsu tinan ne'e. Prezidente Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA, Daniel Marçal, informa, objetivu husi semináriu ida-ne'e maka atu prepara joven sira moris di'ak no saudavel, tanba sira mak sei lori nasaun ne'e ba oin, no vírus HIV/SIDA sai problema boot ne'ebé ameasa ba futuru joven sira. Joven sira importante tebetebes. Ita katuas sira sei mate hotu. Ferik sira sei mate hotu. Sé mak atu lori rai ne'e ba oin? Joven sira. Ne'e importante tebes. I agradese tebes ba alin sira, média sira hotu. Imi-nia kontribuisaun boot tebes ba dezenvolvimentu rai ida-ne'e nian. Ne'e ka? Haree ba joven sira ne'e importante. I la kleur tan, hanesan na'i-ulun sira hatete, Timor atu tama ona ba moris hamutuk ho nasaun sira seluk, ASEAN. Ya? Ita hatene rai boot sira-ne'e, mentalmente sira ne'ebá ne'e preparadu. Edukasaun di'ak. Ita Timor oinsá? Ita foin ukun an de'it tinan 20 resin. Ne'ebé ita tenke prepara didi'ak ita-nia alin sira, joven sira. Moralmente, sira tenke hatene, ya, di'ak, moris di'ak. Para bainrua kuandu ita tama ba moris hamutuk ho nasaun sira seluk, joven sira hosi nasaun seluk mai iha Timor, ita-nia joven sira labele lakon iha kompetisaun ho ema sira, ho sira ne'ebé mai sira liu. Entaun ida mak ida-ne'e. Prepara ita-nia ema sira, ita-nia alin sira, para sira prontu duni para atu hasoru dezafiu saida de'it mak orsida sei mosu iha Timor, bainhira ita tama ona ba iha ASEAN. Segundu mak ne'e, ita haree agora, ameasa boot ida ba joven sira-nia moris ne'e mak problema ida be moris livre demais, ya, atividades livre, seksu livre, konsekuénsia ida ba mak ne'e, balu tenke kona HIV, balu tenke isin-rua lalais tiha, i balu tenke isin-rua mai la prontu sai inan, tenke soe tiha bebé, ya, i balu tenke oras ne'e agora isin-rua, apá iha HIV, amá iha HIV, oan sira iha hotu iha HIV. Ita imajina took, ita-nia rai Timor ne'e ema uitoan de'it. Se ita la kuidadu an, joven sira la iha koñesimentu di'ak. Ita hakfodak Timor ne'e aban-bainrua kona hotu HIV, moris hotu ho HIV, kaben lalais hotu de'it. Sé mak atu lori rai ida-ne'e ba oin? Tanba ne'e dezafius boot ida ba ita hotu-hotu, oinsá atu prepara ita-nia joven sira. I fó mós hanoin ba inan-aman sira hotu. Inan-aman sira dala barak buka osan barak liu haluha tiha oan sira. Fó hela osan ba oan sira hodi moris livre, inan-aman sira mós bá moris tiha fatin seluk ne'ebá. La iha hanoin katak sé mak atu kontinua inan-aman ninia istória nia jerasaun ne'e oan sira. Maibé inan-aman sira la'ós hotu-hotu. Inan-aman barak maka oras ne'e soe hela oan bá moris ho ema seluk. Soe hela oan bá moris tiha iha kos ne'ebá, inan-aman la liga tiha. I agora, ita haree took. Problema barak mak prodús mai husi ne'ebé, mai husi kos-kos sira. Problema barak mak prodús mai husi ne'ebé, fatin-fatin sira ne'ebé livre, tuir loos ema atu bá moris, bá enjoy, bá nikmati iha ne'ebá, joven sira lori malu bá iha ne'ebá, kalan boot mak foin fila, ema kompañia boboot sira balu mai iha Timor, mai rekruta ita-nia alin feto, joven sira hotu, hanorin la'ós hanorin ba buat di'ak, hanorin buat ne'ebé la di'ak, ya. Hodi ita-nia alin feto sira sai barak ba liur ne'ebá, bá halo saida, bá atu dehan karik, hodi isin bá troka osan iha fatin liur ne'ebá. Ne'e agora ita iha Timor ne'e boot tebetebes barak ona. Entaun, ita hotu-hotu tenke luta maka'as ba proteje ita-nia rai, proteje ita-nia ema sira, ita-nia joven sira, hosi transmisaun HIV, i hosi atividade sira ne'ebé mak prejudika joven sira atu moris terus. Enkuantu Diretór Eskola Ensinu Sekundáriu 4 de Setembru, Martinho Menezes, rekoñese ninia estudante sira seidauk iha koñesimentu kona-ba lala'ok vírus ida-ne'e, tanba ne'e sira fó fatin ba ekipa INSIDA hodi fahe informasaun sobre moras ida-ne'e ba estudante sira. HIV SIDA, ami eskola 4 de Setembru ne'e la iha koñesimentu kona-ba ida-ne'e. Só ami fó fatin de'it para ita-nia ekipa sira bele mai fó formasaun, fó informasaun ruma ba ita-nia oan sira. Ha'u husu ba estudante sira hotu, bele mai akompaña, rona saida maka ita-nia ekipa sira hato'o karik, Ida-ne'e hanesan buka ida, hanesan informasaun ida ne'ebé ita rai para ita nu'udar estudante, ita bele moris tuir ida-ne'e, la'o tuir ida-ne'e, para aban-bainrua ita-nia vida mós sai ema ida ne'ebé di'ak. Iha fatin hanesan, estudante Bárbara Letícia Elo Soares sente kontente tanba bele hetan informasaun liga ho moras HIV/SIDA. Ha'u hanesan estudante, ha'u sente kontente tebes tanba bele rona informasaun ida-ne'e. Ida-ne'e sai hanesan buka ida mai ha'u atu prevene an husi moras HIV. Seidauk rona informasaun i kontente ona tanba ohin loron bele rona informasaun ida-ne'e liuhusi formasaun. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.